Hello guys, welcome back once again. So after long time, I have to never make video, but right now it's good time. I want to say something. It's for very interesting, not for personally. It's an everyone. To aji moi apni khan aro ami khan ke kobole mon ja ekta ki ase? Moi la hath te ekta bottle ase. This is called in MC bottle. Am I right? To etu MC bottle ase. Etu MC bottle to hoile MC kha khan karne bi etu bishi important khan karne ekta ase. Aro public khan karne bi etu ekta important ase. Etu kile important ase koile, bosti manu khan karne to hoile yate honey drop bi rakhibo pare, 5 tenga la pani bi rakhibo pare. Ki hoile bi everything, sob kuch etu halibo pare, eneka la ekta ase. Aro etu nisina exactly moi karne bi bishi important ekta ase. Kile important ase koile, yate boil pani rakhi, to ami khan bhat kha time te, nohole ephale ephale berai na bias lagi na aha time te, tate laga pani loi kena gak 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 kurina ekdam satisfy kurina kha ekta pare. Etu karne वाह, क्या सीन है! वाह, क्या सीन है! Etu bottle nisna apni aro moi thakibo lage de. Tai toh kha manu ase, tai toh sapa manu ase, eneka manu selected kurina ami khan nokuribo lage. You have to love each and everyone. Apni sob manu ke morom kuribo lage. Etu bottle nisna sob ke peaceful thakibo lage. Hoile bi MC kha khan ke koi ase de. Nakhabi de, aste aste apni la lungs etu para tani ase. Etu karne. To video moi eman te end kuri ase. To thik nai thik ase apni khan moi ke comments te koi dibi. To thank you so much for watching. So may God bless you all and see you next video. Oish.